Balalıqtan berli anamız, babam rametli, anam maña er vaqıt kimerde bir sözler ayta, soñ soraştıram. Er bir meseleniñ evelden bir er bir sözü bar edi, er bir situatsiyağa köre. Endi çoq vaqıt babamız ayta edi, anam ayta edi maña, anam lafı, Quş yuvada körgenini yapa balam er vaqıt, dep bizge aqıl ögrete edi. Babam er vaqıt ayta edi, Çoq laf eşekke yük. Alma tübünde armut ösmez degen sözler bar endi. Olar çoq, amma men bilesem, mana osnovnoy bu bular kimerde bir aqlıma kelgen söylerim. Hayırlavlar nasıl ola? Endi er bir sefer baqasıñ ne meseleden hayırlaysıñ. Eger bir köz aydın olsa, bala doğulsa, közüñiz aydın deyler. Doğğan yıl yaşın olsa, doğğan yaşıñız Alla hayırlı olsun, hayırlı yaşlar dep çıqalar. Meselesine köre, elik olsa, elikleriñiz hayırlı ola deyler. Bizim millette, mana er vaqıt aytalar da, bogatый язık, mana bizim, bizim tilimiz çoq nesi bar, hayırlaması da çoq bar. Er bir nemede başqa-başqa hayırlaylar.